АллахӀан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. Цхьаболчу зударша шайна юккъехь лелош долу дустарш, шайн лулахошца, доттагӀашца, йижаршца, шичошца. Хьенехара садаӀа бахана, вай цхьаьнхьа а ца дахана. Хьенехара шайна чу 100 эзарх хӀума эцна, вай хӀунда ца оьцу? Хьенеха шайн чуьра мебель хийцина, вай хӀунда ца хуьйцу? Хьенеха майрачо шен зудчун дашо хӀуманаш, бриллианташ эцна, ахь хӀунда ца оьцу суна? Хьенехо хӀора шарахь керла дашо хӀуманаш оьцу, са ца хили-кх и ирс. Шу дукха дахарш, и тайпа дустарш хӀусамаш чуьра ирс арадоккху муххале дегнаш чуьра цхьаьна. Ткъа и хӀума дустарна бахьана даиманна кхечеран хӀуманах хьегар ду. Шен дерг кхечуьнца дустуш. Хьажахь, уьш хӀора шарахь садаӀа боьлху, вай-м ца доьлху цхьаьнхьа а. Хьенехара тӀейогӀу хӀуманаш эцна, вай-м ца эцна, хьенехара мебель эцна, вай-м ца оьцу, хьенехара пхьегӀаш эцна, вай хӀумма а ца эцна. ХӀай бусулба йиш, хӀай Делан лай! Вайх хӀоранне а бес-бесара ма делла и. Нахана деллачуьнга хьо хьожуш елахь, хьайл лакхарчуьнга хьажа ма еза хьо. Хьайл лакхарчуьнга ма хьежа. Хьо хьайн йишица дустуш елахь, цуьнан цӀийнда таро йолуш ву. Иза совдегархо ву. Цуьнан аьтто бу, даржехь, балхахь ву и. Ткъа хьан цӀийнден алапа ца тоьу оцу массо а хӀуманна. ХӀунда бо и бохаме бустамаш? ХӀунда леладо дага чуьра ирс дӀадоккхуш долу и дустар? Хьо дустаза Ӏаш яцахь, хьайл лакхарчуьнца дуста? Хьо дустаза Ӏаш яцахь, хьайна Дала елла йолу могушаллига хьажий, дӀора цомгуш меттахь волчуьнга хьажа. АлхьамдулиллахӀ, сан жаннаш болх беш ду, хьенехан жаннаш болх беш дац-кх. Оцу дустаро хастам бойтур бу хьоьга. Амма и бохаме дустар, вайгахь даиманна бала, сингаттам, хало, гӀайгӀа латтош долу массо а хӀуманна нехан тӀаьхьа а девлла. Оцу хӀумано дахар хӀаллакдо. Къаьсттина хьан цӀийнда бӀаьрмацига а вацахь. Шен долахь мел дерг, хьуна, шен доьзална хьажош ву-кх и. Иштта гергарчарна, хьешашна а. Мичара долу цунна иза? Декхар даьккхина цо? Ца даьккхина декхар. Делахь комаьрша волчу АллахӀа бес-бесара луш ду иза. АллахӀа Ӏалашдойла шу.